Voilà, bonsoir tout le monde. Mo le salie zot dan le nom de Jésus. Enn kestion ki mo'nn resevwar, paster, kouma nou kapav trouv Zezi? Kouma nou kapav rankontre Zezi dan nou lavi kretien antan ki enn zenn? Get ki Labib dir. Labib dir koumsa, san lasanktifikasion, personn pa kapav trouv Bondie. To kapav dan enn lavi, to enn kretien, to enn anfan de Die, to frekant enn rasanbleman, pa savedir ki to rankontre Zezi. Pa savedir ki reelman to trouv Bondie. Eski li vre sa, paster? Se vre. Mo redir, al legliz pa fer nou vinn enn kikenn ki rankontre Die. Me amenn enn lavi de sanktifikasion antan ki enn zenn, se sa ki permet nou viv an koneksion, an relasion avek Zezi. E mo le reponn a sa kestion ki mo'nn resevwar la, par sa ti video la. Li tre inportan ki nou konpran ki san lasanktifikasion, si ou pa mars dan enn lavi de sintete, antan ki enn zenn, li inposib ki ou pou kapav fer bann explwa ki Bondie inn promet pou donn ou, pou viv dan enn lavi de benediksion. Se larezon ki fer boukou zenn dekouraze. Se larezon ki fer bann zourne, bann zer ki ena, bann zenn pran defwa bann move desizion. Se parski bann zenn pa finn konpran ki san lasanktifikasion, nou pa kapav trouv Lesegner. Alor, mo le ankouraz twa ki la zenn pou konpran enn zafer bien inportan. Deside pou viv dan lasanktifikasion, se enn de bann gran desizion ki enn zenn bizin pran dan lavi. Deside pou viv dan enn lavi de sintete, se enn desizion bien inportan. Ekout mwa, Zezi kontan kan nou abiye, Zezi kontan kan nou fer nou seve, Zezi kontan kan nou riye, kan nou zwe, Zezi kontan kan nou fer spor e tou, kan nou aprann, kan nou zwe linstriman, kan nou ador li. Me Zezi kontan osi kan nou mars dan lasintete. Alor, mo le ankouraz zot pou ki zot kapav viv dan lasintete, ena enn lavi de sintete. Azordi, parmi lazenes, se enn mesaz bien neglize. Nou trouv lazenes an fe, zenerasion X, zenerasion Y. Wi, me ekout mwa bien, nou bizin konpran sela. Se le pese ki elwagn nou de Die. To kapav enn zenn de no zour, me kan Bondie pou get to pou spiritiel, eski li pe trouv twa enn zenn pe mars dan lasintete, ouswa li pe trouv twa enn zenn ki pe amenn enn doub fas? Savedir pe mars dan lepese e osi pe rod ena enn relasion anver li. Non. Die li pa kontan bann konportman fantazi, fer krwar, bann doub fas. Sa se lediab so karakter sa. Kan to ena Zezi dan to lavi, to bizin deside osi pou prospere, pou mars osi dan lasintete. Mo redir, Bondie li pa kont laprosperite, Bondie li pa kont ki to abiy twa bien, ki to rezwir, to enn zenn ki vreman dan enn rezwisans, kouma Labib dir. Me Bondie osi dakor kan enn zenn li mars dan lasintete. Alor, avek sa ti video la, mo le ankouraz tou bann zenn pou konpran sa. Viv dan lasintete, se enn kiksoz ki bien inportan pou tou bann zenn. Zot ki la, kapav to dan enn group, kapav to dan enn rasanbleman, pe inport. Ekout mwa bien. Lasintete, mars dan lasanktifikasion, se enn zafer bien inportan pou Lesegner. Labib dir, san lasanktifikasion, personn pa kapav trouv Bondie. Alor, boukou zenn azordi fer nou krwar ki nou konn Bondie. Fer nou krwar, fer zot mem krwar plito ki zot trouv Bondie, ki zot konn Bondie, non. Form parti dan enn group, form parti dan enn group de zenn, form parti dan enn rasanbleman, pa, kouma mo dir sa? Pa fer krwar ki to konn Die dan sa bann group la. Non, rankontre li reelman. Se enn kiksoz ki boulvers mwa. Depi ki mo'nn rankontre Zezi reelman, personelman, boukou kiksoz finn sanze. Ekout mwa, ena bann zenn de no zour pe gagn difikilte avek boukou kiksoz. Kifer zot pe gagn difikilte avek sa? Se parski zot pa ankor rankontre Zezi. Parski kan ou rankontre Zezi, ou pou kapav mars dan lasintete. Me kan ou pa kapav rankontre Zezi, Ou pou viv enn lavi fotokopi. Ou pa pou viv enn lavi orizinal. Alor, mo ankouraz tou bann zenn pou pran ladesizion pou viv enn lavi orizinal an Zezi. Mo dir bien, se an Zezi ki to reel idantite ete, e se lerla ki to pou kapav ena lafors, kouraz, lenerzi ki bizin pou ki to kapav viv dan lasintete. Ki Bondie li beni twa.